Masa sih? Nah, bersih juga ada etikanya, bos. Udah klik like sama subscribe belum di video kita yang kemarin? Kalau belum, klik subscribe dulu sama like-nya, oke? Di video kali ini kita akan mencoba membahas etika batuk dan bersin. Nah, ternyata batuk dan bersin juga ada etikanya. Jadi jangan sembarangan kalau mau batuk sama bersin. Cuma untuk batuk dan bersin itu nggak boleh ditutup dengan tangan terbuka, sob. Jadi harus menggunakan alat bantu. Kalau nggak tisu, pakai sapu tangan. Teman batuk atau bersin dengan tangan terbuka, jangan lupa setelah bersin, tangan kita harus dicuci, baik dengan menggunakan sabun dan air mengalir maupun dengan hand scrub. Nah, kalau teman-teman itu pakai tisu, jangan lupa tisunya setelah digunakan untuk menahan bersin, itu juga harus dibuang ke tempat sampah, jangan dibuang sembarangan. Itu bisa kita menggunakan dengan lengan bagian atas dalam sebelah sini. Jadi ketika mau bersin atau batuk, kita tutup dengan lengan bagian atas seperti ini. Nah, untuk etika yang ketiga, kalau sobat idaman sedang dalam kondisi kurang fit, seperti sedang batuk-batuk bersin, itu lebih direkomendasikan menggunakan masker. Jadi, teman-teman atau sobat idaman ini nggak akan kesusahan atau sulit mencari alat bantu tisu ataupun sapu tangan. Nah, untuk cara penggunaan maskernya sendiri, teman-teman bisa lihat di video kami yang sudah ditayangkan beberapa waktu lalu. Oke, jangan lupa klik subscribe dan like. Salam sehat.